Ikamatha video iyi mukhala mutaziwa top 10 ya Oyimba amene amasatiridwa kwambiri pano pa YouTube kuno ku Africa. Kodi mukuganiza kuti ndi Oyimba ati amene angapezeke mu top 10 imeneyi? Imisanika video iyi ndipo tengani cholembera mulembe Oyimba okwana 10 amene mukuganiza kuti angapezeke mu top 10 imeneyi. Koma funso nkumati kodi pali phindu lina lililonse kukhala ndi okusatira pano pa YouTube kapena kuti ma subscribers ochuluka pano pa YouTube? Yankho ndira kuti eya, pamakhala mwayi waukulu wokuti Oyimba akayanga upload nyimbo yake kapena kuyika nyimbo yake pano pa YouTube imakhala ndi mwayi oneredwa ndi anthu ochuluka zaidi. Muli ndine ONB Square tikhalire limodzi mu video yonseyi mpaka kumapeto chifukwa mudabwa ndi Oyimba amene apezeke mu ndandanda umenewu. Tiyeni tiyambe kuona ndandanda wa Oyimba 10 oyambirira amenewa amene amasatiridwa kwambiri kuno ku Africa pano pa YouTube. Tiyambe ndi pa nomba 10. Pa nomba 10 pali mkazi yekhayo amene akupezeka mu ndandanda umenewu, amene zina lake ndi Sherin wa ku Egypt. Sherin anapanga join YouTube pa 7 April 2013 ndipo ku YouTube channel ya Sherin pofika pano nyimbo zake zaoneredwa ka 2,573,245,516 ndipo chosangalatsa nchakuti ndi Oyimba yekhayi kuno ku Africa wachikazi amene ali ndi ma subscribers ochuluka. Pofika pano YouTube channel ya Sherin ili ndi ma subscribers okwana 6.24 million subscribers. Izitu sizinthu zophweka kwa munthu wamkazi ameneyi kuti akapezeke mu ndandanda wa Oyimba ma 1000 ambiri amene ali ndi ma subscribers pano pa YouTube. So pano tifike pa nomba 9. Pa nomba 9 pali Oyimba amene zina lake ndi Rayvanny wa dziko lija la Tanzania. Rayvanny anapanga join YouTube pa 17 March mchaka cha 2016 ndipo pofika pano ku YouTube channel yake nyimbo zake zaoneredwa ka 1,793,773,627. Rayvanny pofika pano YouTube channel yake imasatiridwa ndi anthu 6.3 million. Tingatitu naye Rayvanny waesesa chifukwa kukhala ndi ma subscribers okwana 6.34 million si chinthu chophweka. On number 9 Rayvanny ndi 6.34 million subscribers. So pano tifike pa number 8. Pa number 8 pali Oyimba awiri akuno ku Africa amene ali ndi ma subscribers kapena kuti ali ndi osatira pa YouTube koma ofanana, nambala yawo ndi ofana. Oyimba amenewa tiyambe kuwasanthula mmodzi ndi mmodzi. Oyimba oyamba pa number 8 ndi Oyimba wa ku Egypt. Oyimba anapanga join YouTube pa 8 May 2006 ndipo pofika pano ku YouTube channel yake nyimbo zake zaoneredwa ka 3,389,955,371 ndipo pofika pano Oyimba wa ku Egypt ameneyo ali ndi ma subscribers okwana 7.5 million. Pa number 8 Oyimba tionenso pa number 8 pomwepa. Pa number 8 pomwepa pali Bati wa ku Tunisia ndipo Bati analowa YouTube kapena kuti anapanga join YouTube pa 28 January mchaka cha 2014 ndipo pofika pano ku YouTube channel ya Bati wa ku Tunisia nyimbo zake zaoneredwapo ka 2,607,537 ndipo pofika pano ku YouTube channel ya Oyimba amene kuli omusatira okwana 7.5 million ndipo izi ndi zinthu zapamwamba kwambiri. So pano tisike ndi step imodzi tifike pa number 7. Pa number 7 pali Oyimba wa ku Egypt amene zina lake ndi Hassan Shakosh ndipo Hassan anapanga join YouTube pa September 1 mchaka cha 2015 ndipo pofika pano ku YouTube channel ya Oyimba amene nyimbo zake zaoneredwa ka 2,834,695,150.
Oyimba amene YouTube channel yake imasatiridwa ndi anthu okwana 8.71 million subscribers. So pano mwapang'ono tiye tisike tifike pa number 6. Pa number 6 pali Oyimba wa ku Morocco amene zina lake ndi Zohea Bahori, ndipo iye anapanga join YouTube pa 24 October mchaka chija cha 2013. Ndipo pofika pano nyimbo zake zaoneredwapo ka 1,910,385,604. ndipo YouTube channel yake pano ili ndi subscribers kapena kuti anthu omusatira okwana 7.87 million subscribers. Pano tikusika mwapang'ono koma funso nkumati kodi Oyimba kapena kuti ndandanda imene munalemba ija Oyimba ake akupezekamo mu ndandandayi? Tiye tifike pa number 5. Pa number 5 pali Oyimba ameneyi wa ku Egypt amene zina lake ndi Tama Hosni. Tama anapanga join YouTube pa 21 November mchaka cha 2006. ndipo pofika pano Tama ku YouTube kwake nyimbo zake zaoneredwa ka 4,588,117. pofika pano Oyimba amene YouTube channel yake imasatiridwa ndi anthu okwana 9.29 million subscribers. Pano tiye tisike tifike pa number 4, koma ngati Oyimba amene mwalembako sitinatchulepo ife tungopepesa kuti pepani, koma osadandaula chifukwa tikusendera chakumapero mwina mwamwayi apezeka. Tikufika pa number 4. Pa number 4 pali Diamond Platnumz amene ndi wa ku Tanzania. Iye anapanga join YouTube pa 12 June mchaka cha 2011. ndipo tupofika pano Diamond Platnumz nyimbo zake zaoneredwa ka 3,558,641,613. ndipo pofika pano ku YouTube channel kwa Diamond Platnumz kuli omusatira okwana 11.2 million subscribers. Izitu ndi zinthu zopya komanso zapamwamba zaidi. Pano tikusika tikufika mu top 3. Pa number 3 pali Soking wa ku Algeria. Soking anapanga join YouTube pa 25 December mchaka cha 2016. pofika pano Oyimba amene nyimbo zake zaoneredwapo ka 4,120,649,998. Oyimba amene ali ndi subscribers ochuluka zaidi. Panopa amasatiridwa ndi anthu okwana 11.3 million YouTube subscribers. Pa number 3 Soking. Pano tikufika pa giant number 2 amene ndi wa mziko la Morocco. Oyimba amene zina lake ndi Saad Lamjadi, ndipo iye anapanga join YouTube pa 22 December mchaka cha 2012. Saad nyimbo zake zaoneredwapo ka 5,263,894,672. Saad Lamjadi pofika pano ali ndi masadwa ndi anthu ochuluka zedi munjira ina tingati amakondedwa ndi anthu ochuluka kuno ku Africa. Kuno ku Africa Oyimba amene amasatiridwa kwambiri pano pa YouTube zina lake ndi Muhammad Ramadan. Muhammad Ramadan anapanga join YouTube pa 1 November mchaka cha 2014. ndipo pofika pano nyimbo zake zaoneredwa ndi anthu okwana 6,219,817,452. Muhammad Ramadan ali ndi subscribers ochuluka zaidi kuposa munthu wina aliyense kuno ku Africa kapena kuti kuposa Oyimba wina aliyense kuno ku Africa. ndipo iye amasatiridwa ndi anthu okwana 16.2 million YouTube subscribers. amene yutu ndiye head wa mahedi kwa Oyimba akuno ku Africa amene amasatiridwa pano pa YouTube. Muhammad Ramadani ndi ochokera mziko lija la Egypt. ndipo tikakhala nkuunikira ndandanda ya anthu 10 imeneyi, ya anthu amene ali mu top 10 imeneyi, Egypt ndi imene yatenga Oyimba ambiri amene amasatiridwa kwambiri kuno kwa Africa.
chifukwa tikaona ndandanda imene anthu okwana 5 onse ndi ochokera ku dziko lija la Egypt. Ndipo ngakhale mkazi amene amasatiridwa kwambiri pano pa YouTube, Oyimba amene ndi wachikazi amene amasatiridwa kwambiri pamuzi pano, ndi ochokera mdziko la Egypt. Komanso pa number 1 amene amasatiridwa kwambiri mu Africa monse, Oyimba wake wachokera ku Egypt. Funso nkumati kodi pa list imene munalemba, kodi Oyimba amene ali mdziko lanu apezekamo mu list imeneyi, apezekamo mu top 10 imeneyi? Ngati sanapezeke osadandaula, chifukwa tsiku lina tikamazapanga video ingati azapezeka kuti alimo. So video ngati imeneyi kuti izakupezeninso, ingopangani subscribe ku YouTube channel ino kuti tizikhalira limodzi ma video ena ngati awa ndi ena. Munali ndine ONB Square, tiyeni tikumanenso mu video yotsatira. Ndikuziva kulepela kupelewera zambiri zikudusa koma ndiye ndikuluza kodi nkwane ngakapeze happiness.